Today we're buying a harmonica for Zone. She has been playing it for so many years, but she doesn't have one. I promised her I'd buy her one, so today's the day I buy her one. Ti čas. Ja ne znam kako da sviram. 640 evra. Kako si, sestro? Dobro. Šta ima novo? Pa ništa. Za para za tebe. Okej. Malo hrana. Imam poklon za tebe zato što kad ja kaže nešto, to je to. Razumeš? Kupio si harmoniku. Bravo. Isto ko moja, brate. O, isto kao to je. Hvala. Pa molim. Pa dobro izgleda. Bravo, sestra. Zaboravila sam. Zaboravim, pa moram da sviraš svaki dan sad. Da. Važi? Da. Zato što ti si pravi umenik. Da. Hvala svima što ste mi pomogli da mi kupi đibri harmoniku i nastavit ću da vežbam harmoniku i da sviram i da učim. I hvala vam još jednom. Prijetno.